Znači, definitivno najbolje pecanje do sada u najavi. Kćerka je istraživač zlata. Ovo je glavni na Meredovu. I ja ću probat na ultralight. Jučer je bilo čudo. Imali smo i štuku, i veliku, i malu, i smuđa, i svega. Idemo, neotkriveni tereni Beča. Akcija i avantura u jednom. Imamo ribu. Ajde, hoćeš pomoći tati? Evo riba, ajde čekaj. Ajde, gdje je riba? Ajde, hoćemo ju mrežu staviti, ajde spusti mrežu dole, ajde. Još. Evo ga, smo stavili u mrežu. A? Jesmo upecali ribu? A? Gdje je riba? To je. Tu je riba. Mama. A tamo je mama riba, da. A? Da, to je mala štuka. Petar. To smo je upecali, hoćemo je sad pustiti? Ne. Mala. Ne. Moramo je pustiti da ona naraste i bude velika. Uj, kakva je? Možda ja ne. Moramo je pustiti, moram vidjeti kako je mala. Onda je pustimo i onda kad je upecamo bude još veća. Mama. Da, bude velika. Ko njezina mama, da. Mama. Petar. Može, Arija. Petar. Ajde, slikamo. Slika, ajde. Ne tako, može, vodoravno, Arija. Mama. Ajde, slikamo, slikaj s ribom. Sad slikaj samo ribu, Mama. da se vidi sve. Mama. Dobar, Petar. hvala. Mamu. Lila, Mama. ode. Mama. Evo ga, hvala ekipa. Idemo dalje, nema ribe. Idi mrežu, ajde imam ribu, tata upecao ribu. Idi, ok, seka će onda kako ti nećeš. Seka. Seko. Ode. Otišao, hvala Seko. Idi dole pokupi ti, ajde. Ja ću te uvesti polako, budi tu. Ajde Alija, polako samo polako. No a ti ne. Odi vidi velike ribe, jaj ti. Eno tamo velike ribe. Otišu. Budi tu, sad ću sada još jednu upecati. Evo ga. Idemo. Evo ga. Tada. Idemo. Gole pa ćemo vidjeti šta smo upecali. Polako, Arija. Mogao sam ja da ti dam ruku. Evo ga, tata upecao još jednu. Gore. Ajde pazi sad s njime da zajedno idete gore. Pazi da on ne padne. Idemo zajedno gore. Ribe. Jop. Polako. Tu stanemo, sad ćemo vidjeti jer ima ribe. Ajde, sjedneš tu. Sad ćemo vidjeti jer ima ribe. Čekamo. Tata vidi jel ima. Evo sad ćemo vidjeti jel ima. Evo je. Evo je, vidi. Vidi. A? Evo ga, još jedna. Staro mjesto, urodi plodom.
malo nehumano puštanje, ali ponovno tu je tata. Znači, evo ga. Evo ga. Opa, kako je divlji. Vidi štuke, vidi štuke. Vidi štuke, evo. Sad ćemo štuku uhvatiti sljedeću. Ovu puštamo.